E' come meeeen E' ladra Mica legate proprio Alla bassa, bassa, bassa Quando le prendi a grappa che stupenda A grappa un po' Oh si ti voglio Questa è a grappa Bravo, una seconda qua Bravo, bravo, bravo Così riempiamo Ehi, ehi Oh Stai così felina Stai così felina Stai lì alla giornata Bella, piazza, piazza Vai, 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 vai Questa è bella Buongiorno Anche la seppiolina Per combare Raffaele Piazza Piazza E' buono Abbiamo un'altra bambinetta Forza Forza ragazzo, voltalo Oh Oh che ammodore, eh Vai, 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 ritiro, ritiro, ritiro Oh Come pepino Dai E' così mi lo voglio Dai cazzo Dai cazzo Ce l'abbiamo fatta Sì, sì pepe E non dovevamo Sfatare sto miso Bum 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 Endice Ciao Carletto Foto per lo zio Carmi Miso Bello Qui Buong'è Chi Buong'è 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 Grazie a tutti.